السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا bien. راني مع انسان فرنسي، dis bonjour. Bonjour. وهذا جزائري هذا. واش تاعي. راك؟ ورايحين نديروا لهم تحدي. شوف ثلج، دوكا هذا الجزائري يقول كلمة لهذا الفرنسي، واذا ما عرفش واش معناتها الكلمة راح نضربوه بالثلج. ومن بعد العكس، هذا يقول كلمة بالفرنسي لهذا، هذا باينة غبي مش راح يجيبها. هيا بسم الله نبداو. Moi je commence, je commence, je commence. يا tu commences, commence يي. Tapis. Tapis, relou. Montre. Tapis c'est ça زربيه. Oui, زربيه، tapis roulant. هكذا باش منه وجاي يتعلم الفرنسي. C'est son tour، روح روح. Oh non. قول له كلمه. Grand tata. C'est quoi grand tata؟ Je sais pas. Je sais pas. دوكا قعدت الجولة الفاصله. Un oxylote. C'est quoi oxylote؟ Excellent. وش هي؟ Un béni. Un oxylote, c'est un animal. ايه animal. Poteau. Poteau. Un poteau, bah un poteau. راه خلاص اخي غبي يا اخي. غلبك. Poteau هي اصلا غلبك. فرنسي. غلبك، essentiel le français il est gagné. او ديك comment pour الجمهور. Abonnez-vous à ma chaîne YouTube. Abonnez-moi à ma chaîne YouTube.